Kas sa tead, kuidas Google Adsi reklaamidega potentsiaalsete klientideni jõuda ja nad ostu sooritama panna? Tahad oma pakkumist näidata neile, kes on su veebi külastanud, aga ei ole tehinguni jõudnud? Google Adsi koolitusel saad teada, kuidas oma konkurentidest edukam olla ja reklaamiraha reaalselt müügiks pöörata. Ma olen Google Adsiga tegelenud üle 12 aasta ja annan edasi sulle oma teadmised, mis aitavad väga häid tulemusi saavutada. Teen sulle selgeks kõik Google Adsi peensused. Vaata lähemalt koolituse infot ja pane ennast kirja.